Haga jingle kai Africa Cup of Nation ka bahab haga Group D habring ka Algeria Persia ka Burkina Faso. Haba pai shagre ka jingle kai baro artli ki ken hun kia khai tamar argol. Ya ga gol pen ya khai jong ka Algeria le ya ban thap lengbo baktat hashwa ban kut ka jingle kai kata haga minin ka makhandai peu plus san. Haga wei par ka jingle kai ka bahab haga Group D habring ka Mauritania Persia ka Angola. Haga ne ka jingle kai ka Angola ka lala ban khori ka nam job ta laila ar. Pada haga dengan jingle kai player jong ke Angola, Gelson leo bentep argol nak benta ke Angola. Haga jingle kai ke bahab haga Group E habreng ke Tunisia, Persia ke Mali. Haba pai syaga dengan jingle kai baru artli ken hun kia khai tamar shigol. Ya ga shigol jong ke Mali leo bentep haga minit ke Bashipeu lengbau Sinayoko, pada ga shigol jong ke Tunisia leo bentep lengbau Rafia haga minit ke ba arpeu. Haga jingle kai Asian Cup ka bahab haga Group E habring ka Bahrain Persia ka Malaysia. Haga ne jingle kai boro artli ken hun kia khai lemla berpengki jar nadu ka minit ka baningkong hadu ka minit ka bakandai peu. Bandai haga additional time kata haga minit ka bakandai peu plus san ka Bahrain ka leo bentep ya ka gol penjob lengbau Ali Achman. Kawai par ka jingle kai ka bahab haga Group E habring ka Jordan Persia ka Ri Jong Son ka South Korea. Haga dengan jingle kai ke South Korea kalau yo shwa berpengki jar ningkong tang haga minit ke bakandai leng baga penalti balakan jat dal song pungmin. Enrai haga minit ke live nyau ke Jordan kalau yo bentap ya ke gol pen ya khai leng baga un gol jong ke South Korea. Pada shwa berkon ke kela step kata haga minit ke South Pusan plus Riu uyasan oleh yo bentap ya ke gol pentang nak benta ke Jordan. Pada hadu berkon ke kela step ke Jordan kata ta ar la kawai. Haba pai pat sya ke kela mit baro artli ken hun ki klem la berpengki jar Badai hashwa berkon ka jingle kai kata haga minit ke bakandai peu plus iway ka South Korea kalau yo bentap ya gol pen ya kha leng baga un gol jong ka Jordan. Badai lama gane ka un gol la penlong ya baro artli ken hun bakine khai tamar argol hadu bukot jong ka jingle kai.